Tere! Tutvustan sulle Tallinna linna poolt korraldatavat sotsiaaltransporditeenust, mis on loodud selleks, et aidata erivajadusega tallinlastel turvaliselt ja mugavalt liikuda. Sotsiaaltransporditeenus võimaldab vajadustele vastavalt kohandatud sõidukiga käia enne kõike tööl ja koolis ning kasutada avalikke teenuseid. Teenus sisaldab kolme sõiduliiki. Liiniveoteenus on mõeldud regulaarseteks sõitudeks tööle, õppeasutusse, tervishoiuasutusse või hoolekandeasutusse. Juhuveoteenus on mõeldud üksik sõitudeks hoolekande- ja tervishoiuasutusse või avalike teenuste kasutamiseks. Näiteks sõitudeks arsti juurde, panka või postkontorisse. Nii liiniveoteenust kui ka juhuveoteenust osutab aktsiaselts Tallinna Linnatransport. Taksoveoteenus, mida osutab Forus Takso, on mõeldud isiklikeks sõitudeks. Liini- ja taksoveoteenust saad kasutada peamiselt linnapiires, aga juhuvedu saad tellida sõitudeks üle Eesti. Sotsiaaltransporditeenust on õigus kasutada tallinlasel, kes funktsioonihäirest tingituna kasutab liikumisabivahendeid või vajab liikumisel ja transpordivahendi kasutamisel kõrvalabi ning kes ei saa kasutada ühistransporditeenust või isiklikku sõiduautot. Taksoteenuse saamise eelduseks on määratud puue. Teenuse taotlemiseks tuleb esitada sotsiaalhoolekandelise abitaotlus oma elukohajärgse linnaosa sotsiaalosakonnale. Saad taotluse esitada kas sotsiaaltransporditeenuse infosüsteemi veebilehel või sotsiaaltöötaja kaudu nii kohtumisel kui ka e-kirja teel. Peale taotluse esitamist lepib sotsiaaltöötaja sinuga kokku kohtumise abivajaduse hindamiseks. Teenuse saamiseks peab olema sotsiaaltöötaja esiteks viinud läbi abivajaduse hindamise, mille tulemusel on kinnitust leidnud, et sa ei saa kasutada isiklikku sõiduvahendit ega ühistransporti ja teiseks teinud sulle positiivse teenusele määramise otsuse. Kuidas sõite tellida? Liini- ja juhuveoteenuse sõidud saad tellida läbi Tallinna sotsiaaltransporditeenuse infosüsteemi. Vajadusel palu abi lähedastelt või abistajalt. Kui infosüsteemi iseteeninduskeskkonna kaudu teenust tellida ei saa, siis saad tellida sõidud oma sotsiaaltöötaja kaudu. Taksoveoteenuse saad tellida otse teenuse osutajalt. Osaliselt on sõidud sulle tasulised. Liiniveoteenus on tasuta. Juhuveoteenust saad kasutada sõitudeks Tallinna linnas kalendriaastas 12 korda tasuta ja 4 korda kalendrikuus saad sõita soodustingimustel tasudes sõidu eest 2 eurot. Tallinnast väljas ehk mujal Eestis asuvasse sihtkohta ja tagasi saad soodustingimustel sõita kalendriaastas 4 sõitu tasudes 13 senti kilomeetri eest. Kui sa sõidad saatjaga, siis kehtib ka temale sama hind. Taksoveoteenuse piirmäär on 190 eurot kalendrikuus ja sinu omaosalustasu sellest on 25%. Ülejäänud osa arvest tasub linn. Tavataksol on sõidualustustasu 3 eurot ja 85 senti. Kilomeetri hind on 89 senti päevasel ajal ning 99 senti öisel ajal. Ratastoolitaksoga sõidu eest tasud sina sama palju kui tavataksot kasutades, aga lisaks maksab linn 8 eurot ja 70 senti igale ratastoolitakso sõidualustustasule juurde. Sinu abistamine treppidel on eraldi tasuline teenus. Kui oled osaliselt tasulised sõidud või taksoveoteenuse piirmäära ära kasutanud, siis täistasulisi sõidukordi saad tellida piiramatult. Infot sõitude ja sõiduplaanide kohta saate teenuse osutajalt ehk Tallinna Linnatranspordi või Forus Takso klienditeenindusest. Teenuse ja selle saamise kohta saab infot Tallinna Sotsiaaltranspordi veebilehelt, sotsiaaltöötajalt või Tallinna Sotsiaal- ja Tervishoiuametilt. Soovin teile meeldivat ja turvalist teenuse kasutamist!